បាទសូមជំរាបសួរដល់បងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅវេលានេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទបាទជាស្អីស្រីបន្តិចដូចជាមិនទាន់ត្រូវបាទក៏មានប្រធានបទតកតងទៅនឹងសុខភាពមួយទៀតជាពិសេសជំងឺផ្ដាសាយណាជំងឺផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃណាបាទជំងឺផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងគឺថាខ្ញុំធ្លាប់បានជម្រាបជូនមកសារហើយបាទឥឡូវនេះក៏ជម្រាបជូនសារជាថ្មីឡើងវិញដើម្បីឲ្យបងបងប្អូនៗហ្នឹងបានជ្រាបបានយល់ដែលស៊ីជម្រៅទៅលើប្រភេទជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងមុននឹងចូលប្រធានបទក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពហ្នឹងយូរឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទចំណេះដឹងបទពិសោធន៍ផលិតផល3ហ្នឹងគឺថាសំខាន់ណាស់បាទបងបងប្អូនប្អូនជ្រើសរើសក្រុមហ៊ុនដែលមានកត្តា3នេះសំខាន់ណាព្រោះអត់អាចចោលមួយណាបានទេនៅក្នុងគេហៅថាផ្នែកនៃការដោះស្រាយសុខភាពអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានទាំង3បើសិនបងបងប្អូនប្អូនមានបំណងចង់បានការដោះស្រាយដែលមានទាំងផលិតផលដែលមានទាំងចំណេះដឹងដែលមានទាំងបាត់វិសោតហ្នឹងគឺថាក្រុមហ៊ុន ABC នេះឯងណាគឺគ្រប់គ្រាន់ហើយជាសៃសុំសេរីមួយសាទៀតដូចជាមិនទាន់ស្មើបាទតកតងអាស័យដ្ឋានផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង្ឃចម្ងាយប្រហែលជា250ម៉ែត្រពេទ្យលោកសង្ឃឬហៅថាពេទ្យប្រកុសមៈណាយើងហៅពេទ្យលោកសង្ឃក៏បានពេទ្យប្រកុសមៈក៏បានបាទហើយតកតងលេខទូរស័ព្ទគឺ012 98 11 25 015 98 11 25 088លេខ8 98 11 25បាទមាននៅក្នុងហ្នឹងហើយណាលេខទូរស័ព្ទអីមក complain នៅក្នុងហ្នឹងទាំងអស់បាទក្រុមហ៊ុន ABC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទផ្ដល់ចំណេះដឹងទៅដល់បងបងប្អូនប្អូនដែលមានបញ្ហាសុខភាពក្តីឬក៏មិនទាន់មានក៏ដោយព្រោះត្រូវតែចេះនឹងឯងណាហើយចំណេះដឹងផ្នែកសុខភាពហ្នឹងគឺនៅក្នុង channel នឹងឯងដែលមាន channel YouTube របស់ក្រុមហ៊ុន ABC វាយពាក្យថា ABC ពន្លឺសុខភាព ABC ពន្លឺសុខភាពហើយ ABC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទហើយយើងមានប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងមាន Facebook មាន Page ទៀតបាទមិនគ្រាន់តែទូរស័ព្ទទេណាអញ្ចឹង Facebook មាន2គឺប៉ាងលីហើអសរឡតាំង1ហើយមួយទៀតអសរខ្មែរគឺប៉ាងញឿនណាអញ្ចឹងតំណាក់តំណងមួយណាក៏បានហើយចំណែកឯ page នោះមានដល់ទៅ3មាន ABC ពលិសុខភាពហ្នឹងដែលជា page ផងដែរឈ្មោះហ្នឹងណាឈ្មោះ YouTube channel YouTube ក៏ ABC ពលិសុខភាពចំណែក page ក៏ ABC ពលិសុខភាពបាទហើយpage មួយទៀតនោះប៉ាងលីហើអសរឡតាំងហ្នឹងមួយទៀតនោះប៉ាងលីហើ ABC អញ្ចឹង page មាន3ណាបាទ YouTube មាន1ហើយណែទូរស័ព្ទ3ប្រព័ន្ធលេខដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងឥឡូវចូលទៅដល់ប្រធានបទយើងជំងឺផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃយើងនិយាយផ្ដាសាយហើយរ៉ាំរ៉ៃទៀតមិនមែនគ្រាន់តែផ្ដាសាយធម្មតាទេណាផ្ដាសាយហើយរ៉ាំរ៉ៃទៀតតើផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចវាមានភិនភាកលក្ខណៈរបៀបម៉េចណាបាទយើងហៅថា chronic common cold ណា chronic common cold ផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃណាខ្លះគេផ្ដាសដែរផ្ដាសាយដែរមិនអត់ទេណាប៉ុន្តែវាមិនរ៉ាំរ៉ៃទេអ្នកខ្លះផ្ដាសាយហ្នឹងគឺថាមួយខែទល់មួយខែបាទមួយខែទល់មួយខែវាទៅជាធ្ងន់ធ្ងររ៉ាំរ៉ៃមិនឈប់មិនឈរណាអានឹងថាផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងខែទល់ខែគេយូរយូរម្ដងអញ្ចឹងដែរ
phèm khai của mỗi khai cả là chân năm mà chân năm pi chân năm ấy mà đo ngay chân tới và dưỡng lên rồi khai đó mong và phần trăm ngay phần trăm tích phần trăm khai miền này khác chân bà sai mà khai nó mới chọn chọn một phần ngày ấy và rô bê xùm ra khám miền bà sai nữa nè chắc là nó chỉ bằng hai chào mùi đấy nè chắc là nó bằng bằng phần ôn dồn và thật ta mấy bạn tới chỉ làm lại chân lấy chôn từ đó chụp ngữ đã sai dân dây chụp ngữ đã sai làm lại bây giờ dân chôn từ đó chụp ngữ đã sai sẵn nó đã sai chia prop hết chụp ngữ bằng hai nhóm pí nó cần đắt here's a bow cần đắt chạy chạy đó nè here's a bow tăng chụp móc có chưa bùng bùng có akara rô bị ba đọ đằng hớm đòi xa tệ bà bó prop on plow đằng hớm này càng lớn và bà nâng chỉ ngư đã sai ấy về miền là ca rạ rụng chẳng miền có miền hìa sử bao miền tăng chẩm mô nó chư bổng phong co ấy hô hai chẳng dựng đắng đã sai ở bà bạ vô lấy bà tụ bầy một lọc cà trôn ấy có đắng đó chẳng hãy bàn thà chỉ ngư ni về sầm mánh ấy bà nà về mình sầm mánh sầm mẹp nẹ đài quạt ràm ráy ấy nà dường dù dù mà nó mà ấy thế nè dân chụp ngữ đã sai chụp phổ phép chụp ngữ bằng hai nhóm pí ca cả đắt như sự báo tăng chụp mốc có chưa bằng phong có à ca rạ rô bị bạ đọt đằng hai ấm đời sao phó lập bạp bó tờ lơ phơ đằng hai ấm này càng lơ nế và nâng dân đăng ai bà bạ đấy nâng mình sẽ rùa bà mà nế mà tăng chụp mốc hơi chút cho bà bạ tư cái bài kê thế anh tất cả nó đã sai hả bà đã sai hơi vì vì ạ sử rùa lấy dân tăng cái bài kê mình bán nế kịch nơi tại anh tới người mình làm mỗi cái bài kế chụp lon kế tiên chân cùng sọc chân chia ba là chia sẽ đấy chỉ người đã sai năng đó mà chân bằng ôn dồn mu là hết này cá cá chỉ người đã sai chỉ người đã sai nên cá là ăn là biết mạch mà mạch bằng cá chỉ người đã sai bây giờ đang mu là hết với nó ai đang cá pia việc bán và đắt sai trâu ban bằng cá lớn đòi về ru ban này thàn chừng ngứa nó cá đòi về ru nếu bằng có cá rồi liếc nia chừng chiang chừng mọc nâng bụng vùng cỏ và miền này thàn việc cá lớn đòi sao về ru hơn nâng về ru nè bằng cỏ bằng cá đòi miền cá chừng ngứa đắt sai nâng việc tàu thua liếc chiang chừng mọc chiang chừng mọc dướng ai nâng chư bụng vùng cỏ à liếc chừng mọc liếc vùng cỏ bởi vì việc tàu plau chừng mũi khné nâng ấy vì chừng mọc nó trôn vùng cỏ bài quay cái này chẳng hỡi vì thua ơi pa pol từ đó chủng mốc có pa pol bung co có pa pol này chẳng hỡi bạn nhẹ đã sai đấy chẳng chưa bung co om tới chủng mùi cái này nè anh đã sai nghe sưu chủng long tàu căn nhẹ để tì tiết đời xa sưu châu nấu đầm nọ sầm báo pika cần đắt hờ tam khảo và anh đang cứ long sưu là anh nói chuyện người đi cái cần đa mà chạy tới hờ tam khảo nó cứ là dương bà sai ơi dương long ơi cái cần đa nếu vừa chừng ngư nó vừa tam khảo vừa mến bạch chiêm ấy nọ thế ba chẳng hay bị giật bị dây mến tên bởi vậy bị cài long nó đa sai thung nguồn nào nữa ba chừng ngư em xem xét long nó còn bà nó long cứ thung nguồn nè vừa là ha chẳng gì chẳng hết á vì đôi dương cho non covid chẳng cái đấy chlong pleat năng ô bà mà đừng rob liền nhẹ nô lực bị phổ lộ nè mền ta cần ông tê mùi đi bà chẳng ai chẳng người đã sai đi bà dương kết thao về sầm mánh còn tại có về cột nặng nguồn này ai đã sai mày đôi covid đôi corona ấy nó sạch nguồn ăn chlong bị mền nhẹ tàu mền nhẹ năng lươn á ba ai hồ vị thi sát tụp tuần toàn thiệt ba chẳng mù là hết này ca cao chỉ ngữ đã sai đời xa tại virus nữa ba vừa chỉ ngữ nó vừa miền vừa cao lắng đời xa virus và virus đại bậc co ca rồi liệt từ đòn chèn chỉ mô cũng co ấy chỉ đàm lặng nữa hay chlong chlong tam vậy cả đàn năng chỉ thông ba cái đấy mà chạy trong máu pin được ngon nè droplet đó nè kéo đầm nọ sầm bao đầm nọ tức mọt thùng mơ khơi và tôi mơ khơi này à mơ khơi những cái chlong đây chlong bây giờ mơ khơi chẳng ta cái này
À thông thông với dân mơ khởi mà đang ngay chlong á và chỗ phần đặc biệt nghe chỗ là thông thế là tôi tội nó ai mình đứng đọ từng hờ mà nông cho là cắn đờ kia cái đá chạy máu rừng ấy là việc mình chlong việc mình trao sổ chỗ nghe đấy sổ chỗ nâu bộ bộ vi rù năng ấy tam chỗ mốc với tôi tung chọp chàng chỗ mốc à lìa nghe đấy và chẳng hay là nông bà đê dừng thử bẹ mà bẹ ấy nếu bà cà và chừng người đang chừng người đang về chlong lươn và đa sai nè và ấy bờ nẹt chlong lươn nó cứ nẹt phổ quan cà pia sau như anh là cái này gì bị rương và đa sai gì bị rương phổ quan cà pia ấy chưa từ chẳng cái này phổ quan cà pia sau à nó cứ từ ơi nghĩa chlong và ấy tụ bây phổ quan cà pia khăng còn đâu được chlong nó chỉ người đang còn là cái chạp chia ấy chưa từ mà ta đã sai bà con lang đôi virus mùa vậy là virus đã sai chào nó tam bất đâu bà chào nó và là còn tha ca sắc xa sao chứ nếu cái khơi tham miên virus đã sai thò mặt đà nó cứ tập về miền bay thùng thùng nặng nó về miền bay thùng thùng nó cứ miền rhinoviruses rhinoviruses nó là nó mùi đấy hay para influenza viruses vì tới hay những seasonal coronaviruses cái đấy và chẳng chẳng một phép à nó một phép virus cũng đã gây ra khơi như miền trời và miền trời chưa bị xem nó là đa sai thò mặt đá nó trở nên phục vụ rhinoviruses nâng sự bộ hay là para influenza viruses nó có miền này à, seasonal có miền này đúng không và chẳng bệnh gì virus đa sai về miền trời một phép nó miền trời một phép hay dân ai lòng vì nhà chụp ngư nâng đời quạt chlong bị kê mà to to cái máu và cá ớt chừng người đã sai năng tử và chừng người đã sai năng về dân chặt tục thật thòm đá và nó về khá mẹ nấy muốn mà một phép đã sai thay covid ấy tam vẫn sẽ đã sai năng ấy đã lại bạn say đã sai ấy nó sẽ đã sai năng ấy và bạn này tham mê rô vì rô nó vì quạt thùng lăng vẫn khăng tới khăng tới vẫn đó và chẳng nâng dây được lấy thao về chlong đời về ru ta ở chừng ngư đa sái chlong tam đặc biệt nè và dây dây chlong lùm ắt tiệt thật ta về chlong tam đặc biệt nè chlong tam về ru hay bên chlong tam đặc biệt nè về ru đa sái ai chlong dạng nghe pi mình đúng mình nè tơ mình đúng mình nè tiệt cả tiệt chính pi cả ó nâng cần đa là bao nè chừng ngư chừng mua lại chừng bỏ cả chập đáy hai phái nâng bệnh trở mọc prua nẹ đại ca ấn đặt sai cho nên tầm virus chóp nâng đáy bỏ kê và chẳng dân mơ nè chlong đôi dân sổp vô à đồng nọ thực sự bảo nâng đôi bàn lực lá ngả nâng chùm bò ngay và sổp vô đồng nọ thực sự bảo bì kê khó bì kê cả đà bà này thả nâng về chỉ mù lại chlong thông ai hay à chạp đáy đi cái chlong đài chạp đáy bỏ kê nâng kê miền virus nó chọp đáy bỏ kê vô nẹ cá thò mặt đá còn hiền sử bảo hiệ chứ còn đâu chút chùm bọc bỏ kọt chùm bọc đáy đằng đời chung virus nó chọp nâng màu ấy đời dương tôi chạp đáy kê nâng chlong bì dương tư bà sân kì vô đáy nâng tấu tiệp chùm bọc kê tiền ấy mình đưa dương à gương chùm bọc bông co mọt ấy nâng vô kinh phát bì ca ngài lăng tê ngài tiệp nâng nè đang đang chuyện tu tới chẳng đối dân vô về ru mà nặng nó chỉ mọc dân chẳng chẳng hãy bán ca sực xa sao chứ nếu cái bán rồi khơi thạch long tam à ca ọ ca cả đá nó mà chậm này thôi mai vận tải mà chậm này tiếp cứ ca chập đáy ca hai phái bạn này dọn đầy tul khnề nữa cái dọn đầy vay tul khnề chỉ mùi đẹp xèn chẳng hết bạn đáy nữa anh hào vay hai phái anh đang đờ chuột khnề cái hai phái khnề như thế và chẳng bạn đầy này đồ men vừa ru anh đang chlong tàu đầy kia đúng không ấy ai bà kia vô tàu căn chùm bọc căn mọt nắng là đang chlong ấy họ chúng các bệnh chùm bọc lên như chẳng tàu khmer khmer như thế dương mình đưa cha nó cao tại vô đầy tàu bệnh chùm bọc khmer lên nó cho chlong và rưu có khmer nắng về căn đầy dương căn ấy chẳng nó vô tàu bệnh chùm bọc với rưu vô tàu căn chùm mọt căn chùm bọc với cái chlong đấy chẳng chừng ngư nắng chlong ta mà đồng nọ tức sử bảo để tiết trên bị ca cả đá ca cả ọ nó mùi này thống mùi này thống nó cách chlong tam ca bà bò nè mà này thống chlong cả mà này tiết cứ chlong tam ca bà bò
bà chân nâng nâng là biệp nâng chlóng đó được chứ nè cà nà dương nâng là biệp chlóng dương cà pia tiền nẹ cát cà pia tiền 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 nẹ đềm toàn cát nào nẹ cát ban này là dương bẹt mà đại dương liền sự bù liền ấy chẳng ta cà pia cùng ói dương từ chlóng nẹ là tì bà cái đắc o ấy dân thật kịch nè kịch tranh bị kế bà ấy nè đem toàn cao lúc còn thật bẹ ma ấy chẳng đây sầm át đây sầm át ấy chẳng từ nè bề bạc bò là chỉ mũi nè là tiền ấy chỉ bị xây ma nó sầm khan ấy là thật bẹ nó bà chẳng là nó cứ dân đăng bị độc biệt chlong nè ấy đăng bị độc biệt chlong dân cà bìa từ nè chẳng bong bong bồn yếu thế nè về sâu châu bạc tri năng bây giờ thua ở lệ cho bọn này high five nó cái giọt đầy tụt tẹt cái này chẳng ai chập đầy đấy gọi là shake hand nó gọi chẳng đấy dân giọt đầy dân tụt căn cho một mình một mình trái cái đó ba nó gọi chọn được thế nó bây giờ dân miền battery nó chọn được luôn battery chọn đầy rốt sinh nhá đi chấm ngứa đặt sai chấm ngứa đặt sai miền rốt sinh nhá pi đầm nạc cào bà chúng người đó miền ruộng nhà pi đầm nạc cá những đằng ấy đó đầm nạc cá đầm bông rồi cầm đầm nạc cá tìm mùi bà đầm bông máu bia thòm đá đầm bông với xe lại ai đo đầm nạc cá và tọp nó cứ đầm nạc cá tìm pí ở nó nguồn này nè bà miền xe miền nguồn chân đầm nạc cá đầm bông nó dạng mạch đầm nạc cá đầm bông nó hia sờ bảo bà hia sờ bảo chưm bùng cỏ tam bất chập đầm chân pi bùng cỏ nó môn về lạ để dân đằng ở rầm tha đôi chỉ chẳng đôi chuyện lìa đôi chuyện biên sầm bao nè anh đang cứ tập bồ ngay bồ kỳ á nó nghe mà o tăng chậm mo và chư khuôn cả đa cái đấy à chư buông co hái chập đầm tăng chậm mo và hái chập đầm cả đa hái chập đầm hìa chậm mo hìa sầm bao và ấy o và tọt một tiền nốt hay à chư khuôn nó riêng riêng nguồn là đang cao nào vậy mê rục đang về chập đầm đầm đá cá pin đầm hấn chập đầm chưa khuôn này đấy hay đang nói mà khuôn tiệt nè chắc là đang đầm đá cá tì pì anh đi đầm đá cá tì mùi chắc đầm đá cá tì mùi đang miền chắc là tập bông tập bông à here's bao chưa bung co chúng ta những chưa bung co nè ớt mù là hại đây chẳng đây thay chắc là phần đấy tạm bớt miền mù là hại bỏ việc mà chúng ta tăng cho mau hồi ớt mù là hại đây chẳng tới về sẽ chlong cái gì chom tới dương đa hơi tuần đi tuần lúc chlong bị kê nâng ai chlong bị mật phe nâng chlong bị mật phe bọc cọt mau mật phe bọc cọt chlong bị nẹt ở tì mau ai bây giờ nơi tại với mình nghĩ đã sai đấy nơi tại nơi kịch tranh bị crom mà nu chẳng thấy ban tha sầm mai dương đã sai khăn cứ covid nếu cứ thay dương kịch tranh bị crom mà nu mình chụp chung cái này đi nè bộ mình đưa đào pin tức pin đây là làm mau pin đi là làm mau pin nu anh chẳng chlong thân này nâng wall thân nâng nâng chẳng ai chẳng nằm nạc cao tì mùi ná nằm nạc cao tì mùi chẳng ạ nằm nạc cao tì mùi chừng buông co tăng chẳng mò hay chẳng tơ ai chạp đàm hồ sầm bao nè chạp đàm o ấy chạp đàm lạc nè hồ hay chẳng tơ nâng hào thác nằm nạc cao tầm bùng và nằm nạc cao tì bì cái nằm nạc cao bật tọp nên đầm nặng cá nguồn là nó chỗ đó cái đầu khuôn khăng lơ bị sam sập bầm bấy chạy hà sập chạy pram ông xa xì cái đầu khuôn khăng chỗ khuôn đó nè và cái đầu khuôn này dạng bê pram thằng ngày top đằng hầm clay này chữ co khăng chữ cái ba khăng đằng hầm ngợt ngợt anh đi đầm nặng cá nguồn này nè cái này dương miền cá cái đầu khuôn nó lơ bị sam bầm bấy chạy pram bà chỗ đó xài ấy chẳng tới hay cái đầu chọc mà là hốt hay chư khuôn đọt đằng hàm chư co nế chư các bà nế plâu đằng hàm nâng miền bánh hà hot top ấy chẳng tới ná à nâng cái hà ta đầm nạc cáo tì pi đầm nạc cáo liền thương nế chẳng miền chẳng nạc lát có đầm nạc cáo tì mùi đó có chia từ huynh tờ đầm nạc cáo thơm tập bánh ấy có chia từ vật lệp thầm toàn ấy chẳng đó ไอ้ neglect นี่นําไปเชียนดําเนินการที่ 2 เนี่ยรถหมดดําเนินการที่ 2 นี่ดําเนินการครุ่นดําเนินการเนี่ยกระดาวคลูนคลั่งดําเนินการท็อปดังเฮิมอันนี้ซีซองการพยาบาลต้องตอนไปเวลาหรือก็อย่างหน้า
bà sân chia ba lắm mình toàn pê với lế với chỗ đồng nạc cao thì bì ạ tay bà sân chia ba toàn pê với lế đồng nạc cao thì mỗi dân chìa nó có miền chẳng đấy đó và chân đồng nạc cao thì bì đồng nạc cao điện nguồn tích bà điện nguồn tích ai đồng nạc cao này ta hết ở quấy cao chừng ngữ đặt sai làm rầy à lấy dân dây đặt sai mấy dân dây vương đặt sai còn đây về miền trẻ về miền nẹt lắc cao chừng ngữ đặt sai đang làm rầy nó mong mà còn làm rầy ban đây thà mày ban đây thà còn ắt chia đại chứ chẳng cứ còn cao đôi dương mặc khay tuôn mặc khay mặc khay tuôn mặc khay dây bị đặt sai sớm mẹ ban mà ngày bị ngay đặt sai tiền sớm mẹ mà ngày bị ngay đặt sai tiền đấy chẳng hạn đi cứ chia rừng muối đài cua tại sài gòn bà sơn là đã sai mặt đo mặt ca lại ở nông viêm ấy đi thò mặt đá mình nuôi dương mình nẹt nó kịch mình ruồi thế bị chuyện người đã sai nâng và còn ta đã sai nó cứ đã sai muối nó cứ làm rầy thì mong bà ta mặt khay nó chôn sưng ta một phầy làm ngày ơi sờ bò nó chư cho hiền là hốt mình chốt mình cho trâu tật bài pru là các sự thiết tích đặt sai, thời từng hai tích đặt sai, đây hơi tích đặt sai, chuồng cáo còn là lụa nâng khăn ấy mới đặt sai, nâng chỗ là chỗ đồng nạc cao, bài ta chạm chlon ấy bận thế, bận gì vì nẹt để làm rầy nên nghe nâng chlon bị nẹt đặt tí à, để kê miên chỉ ngứa đặt sai là mồm mà đặt sai thò mà đá nó dướng chlon cướp, bị phu nô pê để dân miên chỉ ngứa đa sai làm rầy đi bọc quan cà pê rồi bỏ dưỡng thẹn cho khăng na và thẹn cho ngược lên như ruồi dây đại biểu mình ai sa bán á là chém bọc quan cà pê nó sâu vô men tên chờ năm mới tới nẹn na để miên chìm ngược đa sai làm rầy nó cứ thập bọc quan cà pê thẹn vô tới men tên á và nâng cài bọc quan cà pê lần quýnh á bà sẽ chẳng chía đó chẳng thấy ở quay để chẳng lực lớn cứ đa sai làm rầy nó ngay chẳng bong bồn bồn cua tại xoay vô chụp nội nâng à riêng có đa sai thoa mà đa nó với tay thì miền ơi nè à nâng du mà đong du mà đong kinh phật đấy phần tay bởi dân ai kinh lõ cổ lõ đây ai kinh phật cổ lõ đây phần kinh phật tòa dân vô đôi bàn bởi vô bị khẳng đạo mò chẳng hết á bà lấy chôl thì như hướng có đa sai làm rầy chia bàn mình chia nâng ạ chìm ngứa đa sai long tam rồi dạ lâu đằng hớm đôi vị ru đa sai virus ban bằng co cà rồi liệt nơi trình trạng chùm mỏ ai đứng bằng vùng cỏ ai cà rồi liệt ní ai nâng thôn ngố hô pi sầm mặt đập hiệp sa rồi bỏ liền cài cái này rư nẹt cà chùm ngư tập hết ní ai miền chùm ngư rồi liệt chùm mỏ chia phải chạm tàu hời ba về miền pi và miền cà rồi này pi miền này tha quát cà chùm ngư đặt sai nó hay ọt chia thì còn nơi làm rầy chẳng là nó đòi xa tại ca rồi liệt nó việc muốn ca rồi liệt nó việc hô bi sầm mặt ở phía xa rồi bảo riêng cài ta biết riêng cài bảo dương nó miền cầm lăng xa hơi riêng cài bảo dương mà nẹ nó vì miền sầm mặt ở phía xa luôn anh to lại và còn tại à sầm mặt phía xa rồi bảo riêng cài nó sau ấy sầm mặt ở phía xa rồi bảo riêng cài nó vừa mình khăng cướp con nộp nóng cá đấy trâu chia bảo xa dân chơi kết thật thân nằm sạch thân nằm sạch mình mến thân nằm sạch thế cứ sử mặt ở phía sạch rồi bỏ riêng ca dân á thân nằm đã nằm bây sử lập mê rô cái chân tờ và con tế ở quay đây sử khăn một phút cứ cầm lăng sạch rồi bỏ riêng ca và xin cầm lăng sạch rồi bỏ riêng ca đang sau ấy mình nghe chia thế anh chẳng thấy bản thân nét đại ca chìm ngư đã xài làm rầy đang đòi xa ấy nè vì rú bán bằng có ca rồi lia trên chán sụp chùm mốc trên trang phần chùm mốc nâng một buồn có hỡi ca rồi lấy ai ngôn ngố đây là hô bi sầm mặt phía xa rồi bỏ riêng cài cái nhé hô bi sầm mặt phía xa rồi bỏ riêng cài miền này thà riêng cài nâng miền sầm mặt phía xa có con tay riêng cài nâng ở lâu nâng về thật lẹ cho hơi được chứ nế cầm lăng xa rồi bỏ riêng cài nâng ở tàu rùi tê chẳng chừng ngư gọt chìa đà nâng về ai mau bi cầm lăng xa nâng xa đời xa tới nó riêng cài nó khẽ qua xa là chuyện chăm mấy chẳng tới mũi tiệt cứ ai thay nẹ chừng ngư nó ngại nẹ chừng ngư là ram rái con miên chừng ngư là liệt chừng mò xa rằm bà con nó chê chê mà nút để miên chừng ngư rồi liệt chừng mò
Alexi chùm mò. Đó bê gọt cao chỉ ngư đã sai nâng quê bị chọn á. Thôi mà nói chùm mò dưỡng ở lịa sạp á. Đó bê miên bạc trí vì chôn tớ mân căn tè rồi lịa tớ tiết. Thế nế. Đó căn tè rồi lịa tớ tiết nâng quê ọt nghề chìa để phụ vô dưỡng về lịa sạp á. Nên quê miên đã khắc gọt ở lịa sạp chân á. Anh ấy chọn bình dô là dô thả hai tay bán tớ chía. Miên chỉ ngư đã sai rằm rầy hơi phía ban mình chia. Vì mau bì tì muối ca rồi lịa. Nó vì thôn thô. Nè, đôi chân này cầm lăng xa rồi bỏ riêng cái ọt mình sử mặt ở phía tì. Vì ai mau bì chẳng ai tì bì nâng mau bì. Nè, mình ưu nâng về miên ca rồi lịa chùm mô nâng. Nè, ca rồi lịa chùm mô nâng rùi chìa sách chàng chùm mô chàng buông co ấy nâng cứ thà rồi lịa hói. Hãy bỏ bọn ca bìa bỏ cót thà lịa hói. Nè, chẳng còn cất đá sai đôi chlông mê rô bì nền áp xe là môn môn thuân bà đào về khâu bì kê. Bà về khâu bì kê, bà kê đá sai đấy bắn tay bộ bọn ca bìa kê khẳng, cạp xa kê khẳng chẳng cái chắp chia chẳng tử. Đấy, đòi dưỡng ọt đấy. Nè, dưỡng về miền là chùm ngư rồi liệt sạp ấy. Đó thay mê rô nâng mò tiết, vì bà co ca rồi liệt căn đặc lăng tiết. À nâng lên chi à nâng chăng à để trong bộ dồi chun bong bong bộ bàn chi đẹp chăng á đó à miền là liệt chùm hoa đó dương cao đã sai với mình chlong virus hay virus nâng mình thua rồi liệt tao đòn chèng bùng bùng con chèng chùm hoa nâng chăng dương là liệt xếp nó là liệt chọn nâng là liệt căn từ nguồn nè à nâng với ai mau bình chăng chăng bàn tha rương đã sai làm rầy nâng mấy bàn đã sai làm rầy kế mấy cổ phật tham chi hay dương hay tây bật phật tham chi vì mau bị dưỡng là liệt thuê đòn năng ai nè phía trả ơn cười chăng bà này thay dương miên là lạng sĩ chùm mò ấy đó bị chlòng và đặt sai mà tiết áp virus nâng với căn là có cả liệt ấy chẳng là liệt tùl nâng là liệt với căn là liệt à liệt bụng nâng là liệt với căn là liệt cái này chẳng vì ọn người chia đi lưu tra thì dương miên bị thi sắc nó không cạp chia bà nè chẳng bằng chia ấy bà mình chẳng tế dương ọn người thì nè nó làm nhà chẳng đó chẳng bong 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 thời vô lắm bị chụp nách nổi ban vì vua nó sầm khán á à quay để dân trăng lương vô mà chụp riêng chun bong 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 nó cứ cả lại nâng tay mà đòn à đa sai này ná cục đa sai đây bệnh gì cho tới không biết kinh pháp đi nè còn là tịch hay trăng là mình đang còn tái kế đa sai hay kế chia chụp nách dân ọt chì kế đa sai hay kế chia chụp nách dân đâu làm rầy nó ọt chì nè à vậy để chọn lựa lớn ta đang chụp nách tầm bóng hay mua là hết đôi sai chăng đôi sai lịa chọn là lịa à lịa khuôn anh miền xe bởi cái nông khuôn đó hay thái em virus và co cả lịa tiền hay à sầm mặt tập hiệu là bỏ riêng cái nông cạp sản nó ngọt miền tiền đôi chân em bật thử ở chia mày cả ở chia thế ở chia sai ủa tụt đồ không toàn chọn lắm và chia sẻ mình từ tiên ở khu mà và nè liệt chùm mò chăng ạ thế nè dương miên là lẹ xì chùm mò liệt chùm mò xé bắt đầu cho về đầu tiếp và cắt đặt nguồn này chăng mà nè nè để khu thân nặng lòng màu này cả chứng cứ covid thấy dương miên là liệt chùm mò xé bắt đó là nâng nguồn nè để sập lòng màu rồi sạc covid nè phụ mình đâu nâng miền bảy nhà pleasure đường hầm sẹp đó là pe chlong à chừng nâng máu căn là nguồn tiền à pleasure đường hầm nâng nè chẳng hay bong bồn bồn cua tại phải giặt phải dây chỉ mùi nâng ở bảy nhà chẳng mà bà này bồi dương lịa tròn là lịa nâng nghề chia đấy nâng đọt đằng pì thì sắc lắm à và à lấy chôn từ đó là biết chia bảo xua thật tớ tao chia bảo là biết mấy à chừng phải đặt xài nè nó câu ca tàu ăn ở vót nó cứ tìm mối tàu phở tham bền nó sẽ mẹ bần toàn vì vô chỉ ngư đa sái về chặt tục tha bần toàn cặp bông cặp đa cặp bông à ọ cặp bông à chạy chạy nó là nó kỳ thở prà ơi nè vô bây giờ mình prà tham bền đặt bàn đi vô tham bền đồng miền để tu này tí được nóng cá bắt sái nè bành hà bần toàn nè còn tái sầm rập chỉ ngư đa sái làm rái mình mến con tập prà tham bền đồng bay bông on rục sinh nhà tầng on nâng tê bởi dương pra đầm bay bằng on rục sinh nhà à nâng còn mình nghe chia đây nó còn nghe chia tê chẳng miên đi thả mày miên đi thả à thăm bếp của tàu pra à vì thi sắc nó không có đọc sài bọc cao ơn cầm lãng sắc rồi bỏ riêng cái của tàu pra nế à chẳng tìm mối cứ tàu pra thăm ạ thăm đặc sài nâng
xong từ đấy anh ấy cứ từ prai ắt chào bán ấy bà dương miền chỉ người bà sai anh ấy cả ta mà đưa cặp bông ở bà sai o cặp bông tại cả đá chay chay nữa cặp bông tại mình sưu nó tăng cho mọi cho đam lạnh nó anh ấy cứ trấu trấu prai hơi nó nằm bệt nó cứ chào mình bàn tế bùa nó cứ chặt tóc thá cặp bông tại sừng kêu mình toàn còn tại sưu thai cho à prai vẫn đang hơi dừng rui khuôn mẹ nè men tế, xem rap nè chừng ngư làm rầy nưng cứ thở đọt rầy mà choan tiệt, còn đấy xua ta cho nè mình làm rầy, thì họ ta lỡ quạt phải đặt sai á, tại quạt ở làm rầy thế, ba quạt phải đặt sai, u u mà đong chứ ngọc quạt làm rầy xua ta trâu đọt rầy và thay tiệt ban đấy chừng bôi nưng chùm nội tì pí ban được kia, ta bắt trâu cả đọt rầy ban được kia, ba, tại ở quay được nhom tròn lược là nó cứ tẹt tốn nưng làm rầy. Và ram rai nó cứ đại khát thở tè nè đọc sai chấm đôi tỷ pi nè cứ trâu prau phần lật tập họ đôi lực lần cả lòng màu mình chẳng thả chấm ngư đặt sai chia chấm ngư rồi lịa đôi chân nè trâu cạp sa pi sầm mặt tập hiệp rồi bỏ riêng cài khẳng cái nè và bỏ riêng cài dương nó ngay đây chỉ nè sa riêng cài dương đây chỉ krupe để quạt chui sa nô ca rồi lịa xem rùm tiếng đặt sai đang phong đại hay bây giờ ớt bán đọc sài đầm bây thơm mất ôi riêng cài dân miền cầm lắng sạc lắng thơm mất chia cả ớt ớt chia tì dàng chẳng còn là thu nâng hơi hơi à thu nâng hơi viết chấp đầm ràm rài nế chúng ta on bây buồn bảm ngay tiết màu tiết đồ đặc cắt thiện tích túi màu tiết on bây buồn bảm ngay còn là thấu xoan tích tiết on bây buồn bảm ngay còn là thấu từng hát tiết đầy hối tiết khăn tiết cái đấy à nó ngay chăng chăng ấy ban thang đầm bấy phía báo chỉ ngứ đa sai làm rầy ní ở chía cứ đặt khát trâu tay bằng cán cầm lăng xa và bằng cán cầm lăng xa ở khăn bằng phốt nè vì vô dương rồi liệt nó vừa hô bị sầm mặt ở phía xa rồi bỏ riêng cái vô sầm mặt phía xa bỏ riêng cái ông mà ra lớn sầm mặt ở phía xa rồi bỏ riêng cái về thầu xa và màn xa cầm lăng bỏ về thầu màn hà sập kia rồi thì hó nó rồi coi thầm rồi bị rồi chẳng thấy còn là lớn nó à ca rồi liệt nó nguyên men thấm mà rồi bị rồi nã ca rồi liệt nó vừa hô bị năng được tiền việc đo mà rồi một phây mà rồi hạ sập hiệp rồi vậy chẳng tới thì họ nữa chẳng à cầm lắng xa rồi bỏ riêng cái nó vừa đo thì đo cầm rất này ca rồi liệt thì đôi chân đấy đầm bay phía ba chừng ngư đã sai làm rầy đi rư co chừng ngư đã sai mình chẳng phải làm rầy có đói đầm bay ở chia chắp đầm bay ở chia đắt à nó đặt khát tàu tập prau và lên tập hồ thằng hơi bơ mình prơ tê dương ọt nghi chia tê nâng sử mẹp nẹ để làm rãi đông nâng dân chán còn mà thu mà tôl mà túc mà tôl hơi nâng nâng chư tiết nâu khôn ông cùng lòng bêl khlây khẳng bốc nâng ảnh ai mà tất bị mà cả lạc khai mà khai bị khai chẳng tất nâng chẳng nâng trâu dô lắm á bóng bộ bôn tông ọt trâu dô là chùm lọc nâng chẳng bàn tha chùm ngư đặt sái chia chùm ngư liệt đủ chân hết trâu cáp xa và trâu cạp sát bí sầm mắt tập hiếp rồi bỏ riêng cài mà nu chẳng riêng cài mà nu thâu cầm lăng sát lăng đôi chứ nè đầm bay chui ôi cầm lăng sát rồi bỏ riêng cài nâng căn tệ kháng xua thở thử mấy tớ tệ prao và lật tập hồ nâng á đôi spirulina maca đôi easter sea ấy đôi ai chỉ xích đôi tất chlorophyll ấy nâng cứ tha cháu mà bán tiền nâng và bờ sân dân bắt đá sai hơi dân đã nâng tâu cho môi sát chiến à hỡi bơ sầm rắp nét đại miên chùm ngư đa sai rằm rái cứ đại khách thử tập ra ở nâng thần nam dân pra pra tư đội nhiên dân thật nam bệt nâng sầm rạp sầm cụ rùm toàn và nà ní mần mến sầm rạp sầm cụ rùm toàn nế à ní sứ cư sầm rắp kê hà thắc bọng cá ấn sầm mắt gặp hiếp xa rồi bỏ riêng cái ôi về chia đại nế hùa ca nà nì dây tờ đó chùm ngư đa sai kê nì dây tờ đó bà nhà hà ní bà bòn cà bì hơi nè hay à bùa nó mới chia chủng rung bọc quan cà phê ta đôi ai chỉ xích đôi easter sea ấy nắng đôi spirulina maca ấy nắng bây giờ để chủng rung một cái bọc quan cà phê ở khăng đấy bà dương miền bọc quan cà phê sau dương ăn nghe chia té à chỉ người bà sai nắng luôn phù dương đôi dùng dây tham mưu là hết này cà bà sai nó về ai bàn đào mau pì ở liệt nó về nguồn nó thì mùi hay chúng cá dương về miền chủng người liệt sạp tiệt thế đấy đây chủng mọc dương nó liệt sạp đó về dân chlon à đã sai nó mới chọn hay đó chẳng à bọn cà phê dân sau bắt à nó sắm mặt ở phía sau bị thua mà chia được bao nhiêu cái ngọn miền thì đôi này à quay để dân trâu prau và lật được phần đấy cứ tham miền đây thay dân bầm nón bọc cá ấn cầm lăng sao được bao nhiêu cái ở căn tịch lặng
ការណាកសមត្ថភាពសាស្ត្ររបស់រាងកាយវាខ្លាំងយើងប្រើថ្នាំអីក៏វាឆាប់ជាដែរណែហើយដោយផ្ដាសាយហ្នឹងគឺចាំបាច់ដាក់បំផុតហើយផឹកឲ្យដល់កម្រិតទៅណែហើយបើយល់ល្អទៀតណែបើយល់ល្អទៀតគេការពារណែផលិតផលអស់ហ្នឹងប្រើការពារបើតែយើងផ្ដាសាយមុំៗកំឡុងផ្សោះវាខ្លាំងជាអីមិនអាចធ្វើអីទេបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្វីមួយដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងដល់បងបងប្អូនណា តេតតងទៅនឹងបញ្ហារឿងផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃអញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យតាន់ថាមូលហេតុដែលផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងដោយសារយើងមានជំងឺផ្ដាសាយឆ្លងវីរុសហ្នឹងហើយវីរុសហ្នឹងវាបកកការរលាកហ្នឹងធ្ងន់ធ្ងរពេកណាធ្ងន់ធ្ងរខ្លាំងដែលយើងព្យាបាលមិនទាន់នោះណាឬក៏អ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់មានបញ្ហារលាកហ្នឹងរួចជាស្រេចទៅហើយនៅនឹងច្រមុះហ្នឹងណាគាត់ដូចជាជំងឺអាឡែស៊ីច្រមុះទៅហើយ ដូច្នេះកាលណាឆ្លងវីរុសនឹងភ្លៀងអាលាកស្រាប់ហើយហើយមេរោគនឹងទៅទុំជាប់នឹងកន្លែងអាលាកនឹងបកកាលាកថែមទៀតអានឹងហើយដែលគេហៅថាផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃមើលលែងជាហើយអ្នកខ្លះគាត់មានពាក្យថាចេះគាត់ថាអូអាជំងឺនឹងតកាលណាកើតហើយងាយជារីផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃងាយជាមកពីយើងវាអត់ដឹងក្បួនមកពីយើងវាអត់យល់អត់យល់ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងអត់ដឹងក្បួនយើងអត់ មានផលិតផលចំណេះដឹងយើងវាមិនគ្រប់គ្រាន់ទៀតពេលខ្លះអានឹងវាមិនជាកើតតែបើយើងមានផលិតផលយើងមានចំណេះដឹងយើងយល់វាច្បាស់អានឹងជាបាត់ហើយមានស្អីទៀតបាទព្យាបាលមនុស្សមកកណោដូចនៅអ្នកនៅព្រំដែនវៀតណាមបាទគាត់នឹងផ្ដាសាយនឹងព្យាបាលជាទេតែមិនជាកើតបើកម្លាំងសះរបស់រាងកាយខ្សោយដាក់តែមួយឈុតវាជាបាត់ស្ងាត់ឈឹង អញ្ចឹងបានថាតើយើងយល់ណាស់បញ្ហាសុខភាពបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនបានស្ដាប់នៅក្នុងការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC ហើយបានស្ដាប់ហើយសូមជួយแชร์តតគ្នាផងហើយចំណេះដឹងនៅក្នុងហ្នឹង YouTube EBC ពលសុខភាព YouTube ហ្នឹងបាទហើយលេខទូរស័ព្ទនៅក្នុងហ្នឹងហើយណាអញ្ចឹងបើមានជំងឺផ្ដាសាយរ៉ាំរ៉ៃអាឡែស៊ីច្រមុះអីយ៉ាងណាដែលព្យាបាលមិនជាឬក៏ជំងឺអីក៏ដោយ ឲ្យតារារ៉ាំរ៉ៃសូមអញ្ជើញតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC នៅទៅនឹងស្រាប់ណាបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណសូមជម្រាបលាជួបគ្នានៅប្រធានបទក្រោយៗទៀត